«Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Наследие. Мираҫ. Культурное наследие. Мәҙәни мираҫ. Культурное наследие. Мәҙәни мираҫ. Здание Башдрамтеатра имени Мажита Гафури признано объектом культурного наследия. Мәжит Ғафури исемендәге Башҡорт академия драма театры бинаһы мәҙәни мираҫ объекты тип танылды. Здание Башдрамтеатра имени Мажита Гафури признано объектом культурного наследия. Мәжит Ғафури исемендәге Башҡорт академия драма театры бинаһы мәҙәни мираҫ объекты тип танылды. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».